Гарно, дуже гарно, дуже. Він і на роботі дуже добре був, відносився до всіх. І вдома він і без батька, і без матері збудував цю хату. І Бог допоміг йому капличку зробити. Електросварщиком у заводі. А у сезон був на випарках. Як же ж ви з цією паличкою дійшли, чи вас привезли? Я трохи їхала, бо моя хата перша звідти на посьолку. Мене звати Лідія. Я жителька села Бабин. Ми прийшли сьогодні на посвяту цієї каплиці. Це людина, яка, ну, своє життя прожила в селі Бабин. Попрацював він в заводі. В його була, ну, такі травми в його були. І він дав обітницю зробити людям щось добре. І він вирішив побудувати капличку свою за свої гроші, за свої, ну, жінка йому, дякуючи, що в його така жінка, помагала йому во всьому. А односельчани? Односельчани теж дивилися на це все, помагали йому, хто як міг. І людина зробила. Це його внесок для всього села. А потрібна така капличка в селі? Повинна, тому що в нас лікарня, люди йдуть, можуть перехреститися, помолитися Богу. То вона повинна, ну, повинна. І це дякуючи йому, що ця людина таку зробила на це. Зверху візьму, бо спарюся. Ага, а для чого? Щоб людина могла напитися. Це спеціально. Ні, ні, по цій стороні. Все время женится так на 11. Якусь тупо. Ходять сюди. Боже, очисти нас грешных, помилуй нас. Боже, очисти нас грешных, помилуй нас. Боже, очисти нас грешных, помилуй нас. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю душ истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди вселися в ны и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас. Явися нам, благословен Ты, моим. Молитвами Твоими спаси души наша. Прегрешившему, паче всякого человека Твоими молитвами соделай, Владычице. Пресвятая Богородице, Моления Твоих рабов, молимся, Владычице Всепетая, яко да избавимся от всякого обстояния. Пресвятая Богородице, спаси. Болезней и бед нас освободи, к священному Твоему покрову прибегающих. Пресвятая Богородице, спаси нас. Не странное чудо, еже в Тебе, Богородительнице нас, братий, по нам родися всем. Богородице, спаси нас. Кто притекаю в храм Твой, Богородице, очисти мя, рождшую Тя. Пресвятая Богородице, спаси нас. Спаси души. Радуйся, мире, очистительнейшая Дево. Пресвятая Богородице, спаси нас. Дево, рочея Спаса, Владыку мира Господа, молись, спаси души наша. И ныне и присно и во веки веков. Отца и Сына, славословим, и Духа Святаго глаголюще: Троице Святая, спаси души наша. Ты еси спасение рода христианскаго. Господу помолимся. Твоего благословения окропление. Пресвятая Богородице Недужных спаси, непобедимое воинство пение. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный. Боюся, боюся. Господь просвещение мое. Спасение мое, кого боюся, кого боюся. Премудрость. Евреям посланника апостола Павла чтение. Братием нарицати и глаголя: возвещу имя Твое братии моим, во среде церкви воспою Тя. И паки аз буду надеятися Нань, и паки, братие, да милостив будет, и верует первосвященник, яже к Богу. Иерусалим, еже во Иерусалимех на общей купели, в тех слежаше множество болящих с тем же недугом. Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении, создании часовни сей и страхом Божиим входящих и молящихся зде Господу помолимся. Господи, помилуй. О великом господине, отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, о господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Варфоломее, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. Богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея Господу помолимся. Господи, помилуй, помилуй. О веси сей, всякой веси, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. Украшении часовни сей Господу помолимся. Господи, помилуй. Благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Путешествующих водам всем силою и действием и наитием Святаго Духа Господу помолимся. Телесы всякия сопротивные силы отгнательны, Господи, нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Пречистою, преблагословенною, сами себе и друг друга, и весь живот бездны, и множества шума вод, егоже пути в мщением единородного Сына Твоего воплощенного, и снятием нань, и силу вся скверны очищающую, и всяк недуг исцеляющую, и с пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно. Ты бо еси священник наш, и Тебе славу возсылаем со безначальным Твоим Отцем и со святым и благим животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя, сопротивны даруя Твоим. Спаси, Господи, люди Твоя, благослови достояние Твоим. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние победы православным христианам, сопротивны даруя крестом Твоим. Спаси, Аллилуйя, и благослови достояние крестом Твоим. Господи, люди Твоя, Чтим болезни и труды Твоя, ими же трудился еси. Апостолу Варфоломею, о умилении сердец наших преклонши главы, помолимся. Бойтеся волкам хищным, ихже расхищати наследие Божие. И человеколюбие. Аминь. Митрополиту Ровенскому и Острожскому, секретарю отцу Виталию, епархии сея, всем стоящим и молящимся, властем и воинству ея, подаждь, Господи, мир, тишину, изобилие плодов земных, и сохрани их на многая и благая лета. Спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже, на многая лета, многая лета, многая лета. В житті настільки багато проблем житейських, і настільки тягарем важким вони лягають на плечі людини, настільки низько приклоняють людську голову до землі, що дуже важко і дуже рідко людина піднімає свій взор до неба. Але це робити потрібно. Чому? Тому що людина створена для життя вічного. І саме в цей період земного життя, коли ми проживаємо шлях, проходимо шлях життєвих іспитань, ми не повинні забувати, що крім матеріального тіла, ми маємо і безсмертну душу. Ту душу, яку також повинні насищати добрими справами, виконуючи справи християнського благочестя. Цю душу ми повинні насищати молитвою, а особливо християнською любов'ю. Сьогоднішній день, дивлячись на цю часовню, ми, дорогі браті і сестри,